Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom hlob los tsoom yau mus rau tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tug yog. Hnub no zoo siab kuv yuav los tshaj tawm ib lub tshuaj pleev dawb pleev ntsej muag, pleev tau mog, pleev quav niav, pleev txhua yam tag nrho ntawm koj tus kheej koj lub cev ntaj ntsug uas nws dub dub lossis kub kub nyiab tshav ntuj yom. Lub tshuaj no muaj lub npe hais tias lub tshuaj mos mos no. Lub tshuaj no yuav kho tau zoo rau koj cov pob, pob cos, pob txoom, kab txoom kab caw. Ua kab txoom kab caw xws li cov duab uas kuv tau tso rau saum qhov video nej pom no yom. Yog nej leej twg cov tub hluas ntxhais hluas los tsis hais cov mus laus zos, nej muaj lub ntsej muag zoo li cov duab kuv tau tso tshwm saum no no ces nej txhob poob siab, nej txhob ua siab deb na, nej tsis txhob tau maj tu siab. Peb lub tuam txhab no muaj lub tshuaj mos mos, peb lub tshuaj mos mos no nws yuav kho tau nej lub ntsej muag kom dawb mos, thiab kom nej zoo zoo nkauj zoo nraug rov qab hluas dua tuaj na yom. Lub tshuaj mos mos no yog ib lub tshuaj nyuam qhuav ua tshiab nyob ntawm peb teb chaws Viet Nam no. Lub tshuaj mos mos no yog ib lub tshuaj zoo tshaj plaws, tsis yog nws tsuas pleev tau pob, kab txoom, kab caw, thiab hiav ntawm koj xwb. Dhau qhov ntawd los nws haj tseem yog ib lub tshuaj uas tiv tshav kub zoo tshaj plaws rau nej cov tub ntxhais hluas, lossis tam sim no cov nas ej cov phab ej uas pheej tawm mus ua nkauj ua nam lossis ua txhua yam nyob rau sab nraud, es koj tiv tshav ntuj tshav kub, koj siv lub tshuaj no no los nws yeej tiv tau tshav kub rau koj zoo tshaj plaws. Thiab tsis tas li ntawd, cov niam tsev uas nyob rau pem toj siab lossis cov niam tsev niaj hnub niaj hmo mus khwv, tawm mus sab nraud mus ua liaj ua teb, tej nws los txog tsev nws lub ntsej muag dub dub, lub ntsej muag hiav hiav, kub kub nyiab tshav ntuj lossis yog lub ntsej muag muaj ntsis ua ua pob dub ua ua pob txhuv. Nej tsis txhob ua siab deb, yuav peb lub tshuaj mos mos no mus pleev. Kuv ntseeg siab tias thaum nej siv peb lub tshuaj no lawm, yuav ua rau nej cev nqaij daim tawv lossis nej lub ntsej muag yuav npliag yiag lees ci nploom cuag li lub npoov teeb tuaj xwb. Peb lub tshuaj mos mos no yog ib lub tshuaj pleev zoo tshaj plaws, nyuam qhuav tawm tshiab tshiab nyob ntawm peb lub tuam txhab HMT. Thiab tsis tas li, tsis tas nej yuav tuaj yuav hauv peb lub tuam txhab no xwb, nej ho mus yuav rau ntawm peb cov nyaj feeb fuav uas nyob txhua lub teem. Kuv muab tso rau ntawm cov duab no, nej mus raws cov duab no nej mus yuav hauv cov nyaj feeb fuav no nyob txhua lub teem. Yeej muaj peb cov tshuaj no los muag, yeej muaj peb lub tshuaj no coj los muag txhua lub teem uas cov nyaj feeb fuav no nyob. Nej txhob poob siab, txawm nej mus yuav hauv cov nyaj feeb fuav no los tus nqi yeej tib yam li peb lub tuam txhab no tus xwb, nws yeej tsis siab kuj tsis qis. Tus nqi yuav muag raws nraim li peb tuam txhab HMT muag xwb. Tom qab xaus no, peb tuam txhab HMT tsis muaj dab tsi, tsuas yog thov ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam txiv tsoom kwv tij muam npawg txhua leej txhua tus, thiab cov tub ntxhais hluas, tsis tas li mus rau peb cov niam tsev uas twb muaj hnub nyoog tiam sis nws tseem xav kom nws cev nqaij daim tawv mos nyoos, thiab tseem xav kom nws lub ntsej muag npliag lees zoo nkauj ntxiag, tawm mus rau sab nraud los tib neeg qhuas, nyob rau hauv lub vaj lub tsev los nws tus txiv nrog rau nws tej me tub me nyuam qhuas nws lub ntsej muag zoo nkauj, thiab lawv qhuas nws yog ib leeg niam zoo nkauj. Es ua tsaug, ua tsaug nej tseem los pab txhawb nqa peb tuam txhab HMT lub tshuaj mos mos, thiab nej los soj qab saib kuv txoj video hais txog lub tshuaj mos mos no. Ua tsaug. Yog tseem tshuav dab tsi nej xav nug los nej kav tsij hu ncaj qha tuaj rau kuv tus xov tooj, xws li tus xov tooj kuv muab tso rau hauv zaj video no. Thiab yog thaum nej pom kuv zaj video no lawm, nej xav tau lub tshuaj mos mos no coj mus siv, nej hu ncaj qha tuaj rau tus xov tooj no los kuv kuj xa tau rau nej, lossis nej hu mus rau peb cov nyaj feeb fuav uas nyob kab teem es kuv muab tso rau no raws li tus duab no. Lawv yeej xa tau lub tshuaj rau nej coj mus siv, coj mus yoom, coj mus pov hwm nej lub neej, coj mus pov hwm nej lub ntsej muag ua kom nej zoo nkauj nrog nej tus txiv, kom nej tus txiv nyiam nej. Ua tsaug ntau.